Tov. Erev Tov ibonchauvin, Erev Tov, Chag Sameach, imasang uva kut hung lhung ding ahitan, Pesach hung lhung ding ahitan, Pesach ni a hi, ipi jeh a matzah li vei ineh u, ipi jeh a jukhon li idon u ham. Ti chu, mi jousen alhangpi ihesoh keiyuvin, Pathen eihuhdoh nau thucheng li ho jeh a kidon ahi ti chu ihesoh keiyuvin, chule simple tah a ihesoh keiyu ahitan, amit takip in ihet u tobang ahin, chusanga chu ihet lou u, jat chom beh a, Tur lekhabu in asei banga, Tur lekhabu in tuchung parasha hung lhung ding, Shabbat hung lhung ding, Parashat Tzav. Tzav a kona, Parashat Tzav a kona eihil u, Tur lekhabu in. Tur lekhabu Siman Tav Lamed, Saif Aleph na toh, Tav Chav Chet, Siman Tav Chav Chet na a chu, Tur lekhabu in ipi ti asei em ti ahile, hiche ipi jeh a lechem, matzah chu li vei ineh u ham. Iti ahile, korban li hung kichoi ding pa, tuchung in parasha u. Tuchung in parasha u a chu, veleu chun. Shemot, Vayikra katina. I parasha u, bung 7, chang 11 na a chu, Vezot Torat Zevach Hashelamim, asher yakriv laHashem. Im al toda yakrivenu, hikriv al zevach hatoda. Chalot umatzot balulot bashemen. Tuchung i parasha u a chu mi li hon mun danger li, mun li a kona ahung ong thol a, ahung kihuhdoh a, miracle li amu ahile, Pathen koma korban toda ahin choi ding ahi ti chu. Tuchung i parasha u a chu. Hitobang ma a chu, Pesach nilhah a jong matzah li ineh ho chun, korban li hin choi ding dol ho. Kipana, korban toda iti pau chu. Hiche hin choi ding dol pa chu avetsah ahi ti chu. Chujeh a chu matzah li vei ineh u. Chujeh a chu hiche ho jeh a jong chu yain khon li idon u ahi ti chu. Tuni isei diu chu ahile achom beh a isei diu hijeh a chu. Ti chu kahin sei hintin. Tun, Tur lekhabu a asei banga chu. Tur lekhabu in ahung lhung ding kut toh ama masang jeh ma Shabbat hi akijop matna um teitei ji. Ati chu. Achuti jeh a chu tuchung parasha, Parashat Tzav in ahung lhung ding Pesach, Pesach nikho a ikimanchahna diu number li ho, kazait li vei ineh diu, matzah li vei ineh diu toh, khon li idon diu pa, hilchetna ape ahi chu tuchung parasha u in. Achulai tah chu akijop matna ahi ti chu. Tuchung parasha uvin mi li in korban toda jat li ho ahin choi ding chungchang thu asei toh, Pesach ni a matzah li vei ineh pau chu ajop mat in, ajop mat e ti chu Tur lekhabu in. Ale, Tur lekhabu in asei banga chu. Tuchung in parasha u. Tuchung in parasha u toh Pesach a matzah li vei ineh pau akijop matna ipi ham iti ahile, tuchung parasha u a chu Birkat HaGomel ahilou ahile mi khat chu Midbar, Over Midbar, Yordei Hayam, twikhanglen hin galkai, ahilou ahijongle Neldigam hin galkai, adammona a kona hung damdoh, ahilou ahijongle jail a patna hung ongthol, hung potdoh. Hiche ho jouse, hiche ho cheng li hin korban toda ahin choi diu ahi ti chu Beit HaMikdash um lai a chu. Tulai khang a chu hile Birkat HaGomel kisei ji ahi chu. Ale hiche toh chun Pesach a chu ipi ti ijop mat diu ham. Tur lekhabu in ahin jop mat intin. Tur lekhabu in jong achuti jeh a chu eihon Pesach a hi korban li vei in choi. Ipi jeh a korban li vei choi u ham. Tua isei tau chu la. Nahet nom uva ahile, Psalm bung 107 na a jong chu kisei intin, hiche bung 107 hi Sephardi te in Pesach lai a kisim ji ahi chu. Hiche Mizmor pa hi. Hiche Mizmor a patna hi Birkat HaGomel kiseina ding halakha hung kiladoh hintin, a source pa chu. Hiche a chu veleu chun eihon jong Midbar, desert in galkai u. Desert in galkai uva damsel a khosunga ihung lhun u. Chujeh a chu Birkat HaGomel khel a korban toda kichoi a matzah hung kine ahi chu. Khatna. Anina twikhanglen igalkai u chu. Tua kisei banga chu halakha a jong kisei, Shulchan Aruch a kisei banga chu mi li ho in korban hin choi ding ho chu koi koi ham. Twikhanglen hin galkai, Neldigam hin galkai, dammona a kona hung damdoh, jail a pat a hung potdoh, hicho cheng li in korban toda ahin choi ding ahi ati banga chu, Pesach laiya jong eiho in Twikhanglen in galkai u, Neldigam in galkai u, suhhina uva pat a i ong thol u. Sinai mol a chu adammo jouse Pathen in adamsah e ti chu, i dammona uva kona ima jouse a kona hung damdoh u. Hicho jouse jeh a chu korban toda dinga matzah kazait li vei kine chu Pesach nilhah a. Chukit jongle, matzah i neh seh seh pau jong chu hilouvin, yain i don pau, jukhon li i don pau jong chu ahi ti chu. Jukhon li i don pau chu, amit takim in i het u chu, lashon li ho, hotzeti, ga'alti, hitzalti, lakachti ati ho. Hiche thucheng li ho, Pathen in eihuhdoh nau thucheng li ho geldohna dinga jukhon li kidon ahi ti chu. Hi ahi chu, dih ahi chu. Hijongle, chombeh a tu lekhabu in hilchetna dang apeh kit in tin, ipi jeh a li vei khel khel ham, ipi jeh a nga vei hilou ham, ipi jeh a gup vei hilou ham. Ahile, Pathen in eihuhdoh nau thucheng ho geldohna ding ahi, ahile, ipi jeh a bong lei i neh lou ham. Ipi jeh a ju khel khel ham. Ju tailou adang vetsahpi thei ding umlou ham ti chu. Ipi jeh a ju khel khel ham, iti ding uva ahile tun ve leu hen. Ipi jeh a ju khel khel chu i dop uva, i don uva, Pathen in eihuhdoh nau hi iti u ham iti ahile, ju kiti le hi ve leu chun. Mishlei, Proverb bung 31, chang 11na a chu, Eshet Chayil a i sah jing u. Vesalal lo yiksar, tia i sah leu khu. Vesalal lo yiksar. Egypt gam a pat a chu ipi ati ahile i kihuhdoh thei u ham iti ahile, Shalal ji ahi ti chu. Shalal chu ipi abbreviation ham iti ahile, Shin Lamed Lamed hi chu spelling chu. Shin a kona ipi koudoh thei ham, Shimam. Amin u khel lou jeh u. Lamed a kona chu ipi koudoh thei ham, Lashon, akam u, apao u, akhel lou jeh u. Lamed aban kit na chu ipi koudoh kit nam, Levusham, akivon nau, a Juda kivon nau, ahina pau, akhel lou. Hicho cheng li, hicho cheng thum jeh a chu ei kihuhdoh ahi ti chu. Achuti ahile Shalal chu ipi ham. Veshalal lo yiksar. Numei chu ajipa a dinga kitah tah a pang ding ti chu. Hiche chu Shalal ti chu. Hiche Shalal chu ipi vetsah ham ti ahile, anchela a dinga Shalal thil dang toh kichopol lou. Nupi khat chu, jinei khat chu, ajipa dinga kitah tah a pang ding. Pasal dang dang toh umkhom le le lou ding, hiche chu Shalal kiti chu, umkhom lou ho chu. Achuti jeh a chu, anche, itobang anche ham Shalal tia kiminvo thei chu, iti ahile, grape hi chu. Grape ga jong hi hybrids kibol thei lou, grafting jong kibol thei lou, theiga dang toh ipi toh tukhom jong le chun, grape hi thotho. Thei dang jouse hi harkava hithei. Grafting hithei, hybrids kibol thei. Muchi dang toh tukhom le chun, thei chom beh hung potdoh ding ahi chu. Ahivang grape vang chu chuti lou. Achuti jeh a chu ihinau imacha, amaho hina pa i copy lou jeh uva chu ei kihuhdoh u. Achuti hiche vetsahna dinga chu ju, yain khon li hung kidon ahi ti chu. Langkhat kit na jong ve leu chun, ipi ati ahile, Vehi she'amda. Vehi she'amda a khu khon i dop u ham ti chu. Ju khon i dop uva, matzah kikhuna chu, matzah i khu uva, ju i dop u. Mi alhangpi in, ju i dop teng ule, ahilou ahile, kiddush i man teng ule, ju khon i dop uva ahile, don ding jeh a kidom ahi chu. Ahivanga hiche nilhah a hi, i don lou piu chu, Vehi she'amda i sah chai chai le, i koi lhah kit u, matzah i khu, matzah kikhuna pa kihodoh kit ahi chu. Ipi ati ahile, matzah khuna chu i khu uva, matzah i khu khum uva, Vehi she'amda chu, yain chu i dop u ham. Khon chu i dop u ham. Rabbi Aharon Volkin kiti pa in, Arizal in hitin asei ati chu. Vehi she'amda. Vehi she'amda a chu ipi jeh a hitia chu i dop u ham, iti ahile, tua i sei bang uva chu. Namdang te Vehi she'amda la'avoteinu. Ipu ipa teu chu ipi ati a le ana dingdet jing thei u ham, tin hi chu, והיא שעמדה, עומד, עמדה. Ipi jeh a ding thei u ham, ipi jeh a dingden thei u ham, iti le ipi in eidinsah u ham. Namdang te toh ikichopol lou jeh u. Namdang te a kona ikikangse jeh uva chu idin u ahi ti chu. Achuti ahile namdang toh kichopol lou a um chu. Am Israel te. Hitobang ma a chu anche lah a jong, thei lah a jong, imacha toh kichopol thei lou chu Jew hi ahi chu. Hiche hi ahi. Jew hin eiho Am Israel te hi namdang toh chopol thei lou nahiuve, ti vetsah a symbol ahi chu. Jew kiti hi, yain kiti hi Am Israel te symbolic ahi chu. Ipi ham a symbolic chu, nangho hin namdang toh kichopol thei lou nam nahiuve, ti eiseipeh nau ahi chu Jew chun. Chua chu ven, nangho na bread nu, Shulchan Aruch a jong kisei ahi chu. Ban le Masechet Shabbat, Talmud Gemara Masechet Shabbat, Daf Yud Zayin Amud Bet na a jong chu, pat akum. Gentile te lechem, Gentile te lechem ne lou. Ne phal lou chungchang thu asei in tin. Hiche lah a chu, והיא שעמדה pet na chu, macha ikhu u. Macha kikhu a, yain kidom. Chuchun ipi vetsah ham ti ahile, na macha u kamang pouvin, na bread u keihon kane pouvin, toh jong katong kha pouvin, keiho kahinau, ka yain hina pau kakidop tou jing uve. Ti vetsahna dinga chu, והיא שעמדה pet na chu Jew kidom ahi ti chu. Arizal in. Hitia chu sei chu, Rabbi Aharon Volkin in. Ale tun. Injo macha chungchang thu a chun. Lelut kit utin chu ting le. Yain a pa lelut kit utin achaina khum khan asem utin. Lechem chu. Macha chu. Macha spelling toh Chametz spelling teni chu jih khom le chun, Macha spelling Mem Tzade He. Chametz spelling Chet Mem Tzade. Hintin, hiche teni lah, hiche spelling ho jouse lah chu ipi ipi kinai am. Macha spelling a toh Chametz spelling a chu ipi te, ipi ipi chu kinai am iti le, Macha spelling a He toh Chametz spelling a Chet teni hi kinai hon ahi chu. Hiche teni seh seh hi kinai hon aban, hiche teni seh seh single hi hon ahi chu. Macha spelling a Mem toh Tzade toh He. Chametz spelling a Chet Mem Tzade. Ati ahile, ani ni hon a chu Chametz a jong Mem toh Tzade um, Macha a jong Mem toh Tzade um ahi chu. Ipi ham umlou chu, ani ni hon a umlou lou chu. Chet toh He le umlou gelgel tabang. Chutia chu ipi ham tile themkhat akikhit jeh ma themkhat kot akihon kha ahi jongle Chametz, Macha lah a chu Chametz lut jing thei ahi ti chu. Chutia chu Pesach lai le Chametz neocha jing jong lutsah chance pe lou, advantage lahsah lou ding ahi, tin ahi chu. Achuti ahile veleu chun. Ipi ati ahile chuti lom lom a Chametz chu jahda ahi ta ahile. Ipi jeh a Moida a kona Macha kisem khel khel kit ham. Moida pum man in manda jing tang o. Ipi jeh a Moida kimeh a. Minute hijat sunga chu meh ding. Chukah a chu apom masang ngei a, tah ding apom masang ngei a, min ding, tia ibol u. Chusang chun aman in manda jing tang o. Chuti lom lom a Chametz kichan ahi ahile. Chutia Chametz ithet uva ahile ipi jeh a Chametz hung kisuna thei Moida a kona chu Macha isem khel khel kit u ham. Tipa chu ahi chu. Ajeh chu ipi ham. En brera. Upai umlou ahi chu. Mihem kiti chu. Mihem jouse in Yetzer Hara inei soh kei u. Mihem jouse in Yetzer Hara inei soh kei vang chu. Mihem jouse in Yetzer Hara inei vang uva chu. Yetzer Hara pa chu advantage lahsah ahin. Chance lahsah ahin. Kot neocha jong hong hih in. Neocha meimei nahon ahi jongle, abona chu Macha jouse chu abona Chametz suh jing thei ahi ti chu. Shulchan Aruch in, bongsa nahon, bela bongsa nahon, sa nahon. Sa lah a chu bongnoi drop khat hung vatlha, hung vatlha kha. Hung vatlha kha ahile, asa chu 60% hi a, bongnoi chu 40% ahi ahile, bongsa chu kasher e ti chu, naneh thei ahi ti chu. Ahivanga chu Pesach laiya chu 100% macha, 100% macha lah a chun 1% seh seh, 40% jong hilou nalai, 1% seh seh, 1% jong lhinglou, hal khat mei mei hung kilelut jing jongle, abona chametz suh jing ahi ti chu. Chijeh a chu, chametz kiti hi chance lah a sah got mong mong lou ding, ti eihil nom jeh uva chu, macha chu moida a kona kisem khel khel kit ahi ti chu. Chametz idei lou uva ahile, macha jong sem dau hitin, moida kiti mong mong jong man da le hung pha jing chu la, ipi jeh a iman teitei u ham. Alou thei lou a leiset ihi laise uva chu, yetzer hara um ding chu alou thei lou. Ahivanga, kiven angai e, ti eihil nom jeh u ahi ti chu. Chukit le, macha chu, hiche nilhah macha hi ipi jeh a apom man lou. Lechem kisemna moida tabang thotho a kona hung kisem, moida a kona hung kisem a, apom man lou a ipi jeh a macha ineh u ham, iti ahile, Pathen in eikhoto nau le eilungset nau chu, remind na dinga hiche hi kine jing ahi ti chu. Hijeh chun macha ineh teng ule Pathen in eilungset nau, eikhoto nau pau hi hung um kit ji ahi ti chu. Pathen in ageldoh kit ji ahi ti chu. Hoiya kijih am, Jeremiah bung 2 chang 2 na a chu. Zakharti lach ne'urayich, ahava kelulotayich ti chu. Jeremiah themgao bung 2 chang 2 na a chu. Keiman nakhangdon laiya, nakitahna, jinei dingnu mi lungset banga nalungset chu kageldoh jinge ti chu. Ipi ham ageldoh chu. Iti ahile, Egypt gam a pat a eihung potdoh ding uva chu, ipi ti tam. Pathen in, potdoh uvin, gangchel in kisa uvin lang potdoh uvin ti. Macha jing lang chu pom man lou hila ikitah uva, eihung potdoh u. Hoilai ijot diu ihet lou piu chu. Hoilai ijot diu ham, ijotna diu a chu tui um ding hinam, neh ding um ding hinam, ti jong igel lou u. Poh ding jong ikigot lou u. Tui jong ikigot lou u, imacha jong ikigot lou u. Pathen in eikou u ahi jeh a chu, iche jing u, ijot jing u. Pathen in tahsan dan dan u chu. Hitabanga Pathen tahsanna level in naphah lai u chu, Pathen in ageldoh kit ji ahi chu, macha ineh teng ule. Itobang ham, thusim khat. Lengpa khat hin, thinglhang khochong a hi, nungah agahol ahi chu. Nungah agahol ahile, nungah fel tah khat ahin kimu e ti chu. Hiche nungah nu chu adei val behseh in tin, aji dinga ahin kipui got tai ti chu. Aji dinga ahin kipui got na hile, a inkote in, numeinu inkote in, ai ipi ipi hile, ajing thai a pat a khu a, ihung kimu muto talou mei thei u hin, ipi ipi hile, kilhahna dingin. An ne pa in lang, an neh jou teng le che hon nan nate. Tia akham tang u. Ama la kino lih ding hita. Ale la, khoh poi hin hun loi loi ven lang, ne loi loi ting, ne loi loi in katin che hon tange. Ajeh chu kakichenpi nom val tai, kaji ding nu kadei val tai ati chu. Ale amon jong, lechem asem uve ti chu. Lechem chu oven sunga ahetlut panpan u. Ahetlut panpan u. Min jong min nailou. Min jong min nailou pia chu lengpa chu kino val behseh in tin ahile, amin nailou, asil chang chun ane in, vahset in kineh va tai ti chu. Ale aji ding nun jong, ne man lou hila, ane man lou phat chun aman jong, hiche lechem sil chu ahin kichoi tai, ahin kipoh tai ti chu. Numei nun. Ahin kipoh in tin akikoi phat nei chu. Hitia chu hung kicheng hon ta. Hung kicheng, hung kicheng hon. Kum sot tah che jou nunga hi, kum sot tah jou nunga hi lengpa hin nikhat, lengnu chunga hi lunghang in tin. Alunghan jeh a chu, phoi chu. Nahung kondoh nakihet in lang na. Thinglhang khochong a pat a kahung kikaidoh hi nakihet lou a. Tuni nikho a hitia kasei nangai lou ham. Tia hi apho ahile, lengnun. Lengnu jong a room a galut in tin a uphu gahon a, uphu a pat a ipi ahin kaidoh am. Lechem sil chun kaidoh e ti chu. Lechem sil chun choidoh in tin hiche hi nahet nalai am, agati e ti chun lengnu in. Vetang, neidei dan dan chu, hichen geiya ka inkote in an ne tadi in lang chu tin che nauvin nate, ati uva eikham uva ahile, hiche amin ding nasan jong ngah jou lou a, nei kipui hilou ham. Hiche lai chu geldoh in, koi ham eidei chu. Geldoh in ati e ati chu. Chuphat a chu lengpa in jong ahin geldoh e ati. Hitobang ma a chu Egypt gam a jong Pathen in, eino khut cheng u chu, eino khut cheng u hung potdoh loi un tia eino khut cheng u. Lechem macha jing jong pom man lou a ikitah pau chu. Hiche chan gei a chu Pathen chu itahsan uva, anung nung ijui u, ihung potdoh tau. Chea chu tulai khang a jong macha pom man lou pa ihin neh teng ule Pathen in hiche nikho Egypt a ama itahsan a, atah kit a, itahsan lai pau chu ageldoh kit ji ahi ti chu. Chuteng le chun, leiset a hi Geula ahin sol ji ahi ti chu. Huhdohna, huhhingna, damtheina hihen lang, ipi hen lang, leiset chunga ima jouse hijongle, ima jouse Pathen in ahin nungkoi kit ji ahi ti chu. Tov, tun. Ju chungchang thu a, Yain chungchang thu a le lut kit utin, Yain a chu ipi kisei em ti ahile, Shemot bung 12, chang 41 na a chu ipi sei em, ויהי מקץ 30 שנה ו-400 שנה. Kum 30 le kum 400 jouvin, ati chu. Israel te chu Egypt a pat in ahung potdoh tauve, ati chu. Shemot bung 12 chang 41 na chu. Achuti ahile Egypt gam a chu isuhchan na diu kum chu kum 430 tina ahi chu. Kum 430 jou a ihung potdoh diu a kisei. Ahivang a chu ihung potdoh uva chu lhangpi in ihet na chu kum 210 jou a ihung potdoh u ahi tiu chu na. Egypt a pat a chu. Chong chu hikit lou mei thei chu ngai ta vang, Torat Chaim lekhabu in. Torat Chaim lekhabu in ipi ti asei em ti ahile. Veleu chun. Torat Chaim in, Egypt gam a chu kum 430 um ding dol ihi uvin tin, ahivang a practical tah a chu kum 86 bou i um u ahi ti chu, na itoh u ahi ti chu. Pathen in Abraham koma ana kitepna chu, nasun nachilhah te ho chu, agam ahet lou nau gam a gasuhchang diu, genthei hesoh a gathoh diu ati chu. Ahivang a chu kum 430 sung genthei hesoh ithoh diu pi chu, ithoh diu lai chu, practical tah a genthei ithoh uva, practical tah a nagim itoh u chu, kum 86 sung bou ahi chu. Iti dan ham ti chu. Hoiya het thei ham ti chu. Hoiya pat a hetdoh thei ham iti ahile Chazal te in ipi ti asei uvem. Amram in achanu chu ipi jeh a Miriam tia amin vo ham ti chu. Min dang hoi tahtah, angai tahtah dimset chu la, ipi jeh a Miriam tia amin vo ham. Miriam chu ipi tina ham iti ahile akha tina ahi chu Mar. Mar a pat ahung kiladoh a, Maririm. Miriam kiti chu plural ahi chu, Mar. Mar chu akha tina ahi chu. Ipi jeh a achanu chu akha tia amin avo ham, amin vo ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Am Israel te hi Egypt mite in ahin suhgenthei pat nau. Geldohna ding kum ijat mong mong sung asuhgenthei, eisuhgenthei uvam ti melchihna dinga hi Amram in achanu ahung peng masa penpen chu Miriam tia ana min vo ahi ti chu. Miriam ahung penpen a kipat na hi Israel te thuhgentheina hung kipan ahi chu. Chujeh a chu achanu hung peng masa penpen nu chu Miriam tia ana min vo ahi ti chu. Ale tun, Miriam tia kimin vo man a chu Egypt gam a isuhchan nau chungchang thu iti hilchet ham iti ahile, practical tah a isuhchan sung u chu 86 bou ahi ti chu. Iti het thei o. Egypt gam a pat a ihung potdoh uva chu Miriam chu kum 68 ahitai ti chu. Moshe Rabbeinu kum 80, Aharon kum 83, Miriam kum 86. Achuti ahile kum 86 apa in Israel ten suh achan uva pat a genthei hesoh ahin thuh uva pat a hung peng nu Miriam tia ana min vo nu chu hung potdoh uva Egypt gam in dalhah uva chu kum 68 ahi ahile kum 86 sung sese bou chu nagim in natoh u tin ahi chu. Achuti ahile tun ve kit leu hen. Ipi ati ahile khonli idon u. Ipi jeh a Pesach nilhah chu ju khonli idon u ham. Chuti ahile, Egypt gam a chu kum 430 suhchang ding dol ihiuve, iti tauva ahile, kum 86 sung bou nagim ithoh u. Ale, 430 lhinna dinga chu 86 chu ijat vei ahi ngai am? 86 chu mun nga. Mun nga ahi ngai ahi chu. 86 nga vei chu 430 ahi chu. Ale tun, 86 chu ipi gematria toh kibang kit nam iti ahile kos. Kos chu ipi ham iti ahile khon. Jukhon idon nau, jukhon chu kos kiti ahi chu. Kos jong chu gematria 86 ahi chu. Chuti ahile Egypt gam a chu khon khat seh seh in adon u tina ahi chu. Khon khat seh seh in adon u. Khon nga idon diu dol hintin, ahivanga khon khat seh seh idon u. Chijeh a chu Pesach nilhah hi khon li idon u ahi ti chu. Amo chengse, Egypt gam a idon mo chengse u chu, Leil HaSeder nilhah, Pesach nilhah a chu idon u ahi ti chu. Tun ve leu chun. 430 lah a chu 56 minus tang. 86 kati na. 86 i minus ahile 344 potdoh. 344 chu 86 mun ijat vei ding ham itile mun li vei ding ahi chu. 86 li vei chu 344 hung hi ahi chu. Hijeh a chu Egypt gam a chu khon khat, kos khat. 86 chu kos tina ahi chu, kos gematria toh kibang ahi chu. Kos khat in adon uva, kos li idon lou u. Chijeh a chu kipa vetsahna Korban Toda kibol ahi ti chu. Chijeh a jong chu matzah li vei kine ahi chu. Injo langa isei u mi li in Korban Toda ahin choi ding ahi ti ho li jeh a jong chu matzah li vei ine u. Chijeh a jong chu yain jong khon li idon u. Tun, yain khon nga don dinga kisei chu, don tahbeh dingin um taleu hen. 86 bou bou chu hita louvin, um be ngei ngei u hen lang hile hen. I um be ngei ngei uva ahile, i mangthah diu ta chu. I hinau jong i kihet talou diu. Hin jong i hin talou mei thei u, Israel i hinau jong mang ta mei thei chu. Achuti jeh a i man talou jeh uva, hichen geiya dinmun hahsa a kona i hung kihuhdoh uva, i hung hindoh jeh uva chu, kipa vetsahna, matzah li vei kibol a, Korban Toda, jat li ho chu hung kituh a, ju khon li hung kidon ahi ti chu. Tun, ti chu hin tin kan sei nom chu. Abana achaina dingin, Vehi she'amda, chukit jongle ipi jeh a ju khel khel i don uva, ipi jeh a sa i neh lou u, sa lei li vei i neh lou uva, ipi jeh a ju khon li khel khel i don u ham, i ti ahile, Egypt gam a pat a i hung potdoh uva chu, ipi i ti uvam, i lung u mo ben ahi chu. Imacha i het lou, hoilai i jot diu ham jong i het lou, ipi i ti diu ham jong i het lou. Pathen in eipuipui nauva i che u, i thi diu i hin diu jong kihet lou piu chu ahivanga i jot jeng u, i lung u mo bet jing, hitobanga chu mihem khat in jong ju ahin don teng le alung hi mo deu deu, mo deu deu, mo deu deu ahi ti chu. Hiche geldohna dinga ju kidon ahi ti chu. Chun, achaina dingin, tukum Pesach hi, Pesach dihtah jong hung hin tin, ajeh chu ipi ham i ti ahile, veleu chun, hiche nilhah a hi, Leil HaSeder nilhah a hi, gotna ho chu, theitui hi, agom gom a 16 vei kibuh ahi chu. Gotna som ho masanga chu, thum vei kibuh a. Gotna som ho mong mong chungchang thu a 10 vei hung kibuh kit na. Chujou a chu Rabbi Yehuda haya noten simanim, simanim abol ho, Detzak, Adas, Achav ati ho, thum vei hung kibuh kit. Abon a i gup le 16 vei ahi chu. Hiche 16 i buh pau chun ipi buh mang ding ham? Tulai tah a natna hat, natna corona i tiu jong hi veleu chun China a pat a hung kipan ahi chu. China a pat a hung kipan hin tin tun China coronavirus ti taleu hen. China spelling chu, China spelling toh, corona spelling toh, virus spelling chu abon gom le chun 16 kituh chan ahi chu. Chua chu Pesach nilhah a, hiche gotna 16 ho i buh lhah teng le hiche jong hi, hiche natna ho jouse, Gentile te in, i khihna ding uva natna an sem u hen lang, ipi hen lang, ipi natna hen lang, Gentile hi thanopna hi hen lang, Gentile te umchan copy thanopna hi hen lang, ima jouse hi jing le cho jouse, Gentile ten ei vetdan ho, ei vetdan ho jouse jong hi, bulha tau hitin, Be'ezrat Hashem. Chukit jongle, Shemot bung 12, chang 22 na a pat a chang 23 chan gei a chu ipi asei em. Jingkah masanga koima chan insung nakho khel thei lou hel diu ahi ati chu. Egypt mite sugam dia Pakai in gamsung achot soh ding ahi ati chu. Hiche nilhah a chu. Egypt a pat ahung potdoh diu nilhah a chu na. Chuti ahi ve leu chun, kigeldoh phat hitai chu. Ipi eisei nau ham. Koimacha jingkah masang geiya napotdoh lou diu ti chu. Tulai a chu hiche natna vei um ahile, bidud na um ahi chu, potdoh phal lou ahi chu. Apotdoh ahile, police in aman ahi chu. Pathen in tulai tah a hi gamsung achot ahi chu. Leiset pumpi bedikat chametz abol tabanga igel diu, chukit jongle ikigeldoh u ngai ahi chu. Parasha masa Vayikra a chu ipi isim ham, Vayikra a chu, Vayikra, Aleph a kichai, Vayikra spelling Aleph a kichai intin, Aleph a kichaina pa chu Sefer Torah ho a khon neocha khat na kijih. Gal a pat a navet na hile, Aleph khu namu lou ding, Aleph namu lou tengle ipi kiseina ham, Vayikar hitai chu. Aleph jaolou a in koudoh tengle Vayikar, Vayikar chu ipi ham tile, it happen. Accidentally a happen. Accidentally a hung chu kha. Tina ahi chu. Tun jong ve leu chun, leiset chunga natna hi jat jat, boina hi jat jat hung soh ho hi ve leu chun, it happen mei mei tabanga um ahi chu. It happen nati mei thei chu. Emunah neilou ho, Pathen tahsan lou chu, it happen, it happen ti chu. Natural a jong koi mei thei u chu. Ahivanga hilou ahi chu. Nailut in lang Vayikra jong chu, nailut in lang naicha khat in kave tang, naicha khat in kave na hile, Aleph namu ding ahi chu. Aleph namu tengle ipi kiseina ham, Vayikra. Vayikra chu ipi ham, akou e. Pathen in Moshe Rabbeinu chu akou e, tina ahi chu. Gamla pi tah a navet na hile, Aleph namu lou ding, Aleph namu lou tengle, Vayikar, tina ahi a. Vayikar chu ipi ham, it happen, accidentally a happen, mistake a hi kha. Mistake a hi kha, tina tabang. Avang naicha khat a na kavet na hile, Pathen in Moshe Rabbeinu akouna joh na hi ahi chu. Hitabang ma chu tulai a boina hihen lang, natna hihen lang, gentheina hihen lang, hesohna hihen lang, boina hihen lang, insung boina hihen lang, insung gentheina hihen lang, itabang thilsoh hi jing jongle, hoitah a na nailut na, hoitah a na vet na hile, Pathen in eikounau joh na hi ji ahi chu. Mistake a chu kha na hi ji lou ahi chu. Pathen eikouna joh na hi ji ahi chu. Chua chu hoitah a kigel tuh ding, hoitah a kigel kikhol ding ahi ti chu. Tun lha hi bedikat chametz ibol diu jong hin, eiho, i insung physical pa seh seh khol louvin, i lhagao pau jong kikhol u hitin. Chua chu Pathen in jong tun lha a hi, tulai tah a hi Pathen in leiset pumpi achot ahi chu. Bedikat chametz abol ahi chu. Bedikat chametz abol intin Friday ni le hon an halvam ding ta chu. Hitabang chun Pathen in jong Be'ezrat Hashem adih tah in jong Pathen in leiset chunga buhna ho jouse hi eihal lhah piu hen lang. Natna ho jouse hi eisuhmang piu hen lang. Damtheina joh eipe tau hen. Baruch Adonai le'olam, amen ve.